et vasaku jalaga, et vähe teravam pall kasti saada ja võib ka öelda, et Levadia tegelikult standardolukorda lahendaja Artjunin on ka täna väljakul, et siin neid standardolukorda lahendajaid on väljakul täna. Abishov ja Ramaldanov mängivad siis keskaitses sellised mehed. Abirguliev ja Küseinov on kontrollivad kahekesi, nemad ka oma vahel praegu söödavad. Ja parem kaitsed. Kaitsed, mõlemad ääre kaitsed tunduvad vähemalt esimese sellise pildi järgi Azerbaijanil hästi jõuliselt tahavad tulla rünnakuid toetama. Ojama. Ja küllaltki kõrgel, samas Eesti koondis ei langenud nagu alla, et võttis keskväljal nagu vastased vastu, et eks tänane poolkaitseliin peab olema igati pidi eeskujuks nagu kaitseliinile, et tegema kõvasti tööd, et ei jääks meie nii-öelda võibolla vähem kokku mänginud kaitseliin surve alla, et mida kaugem on oma väravas, seda lihtsam. Üks mõte, mis käis peast läbi just enne kohtumist, arvestas, et keskaitse paar Reintam Artjunin ei ole meestekoondise tasemel väga kogenud, on just see, et me ei vajuks liiga oma värava alla ja üsna kõrgelt tuleks pressida. Vaata, mille Ojama löök tuleb ja üle lati natukene läheb. Aga igal juhul esimesed 2,5 minutit on olnud eelkõige Eesti koondise rünnakud. Ja rünnakud on hästi lõpuni viidud ja praegu nagu paremäär selgelt aktiivsem olnud, et kahtlemata on ka Kruglov väga ohtlik ja Senjov siin vasakul pool, et lihtsalt see, need 2-3 rünnakut on praegu üles ehitud paremalt poolt ja väga hästi on sooritatud löögiga. Ja Audi sissevise jääb Eesti koondisele. Kallaste. Ja otsib pikemat sellist Senjovi peale ja väga hästi Senjov pikendas praegu. Ja Vassiljev annab nüüd otse värava ette. Ründajatest me ei ole vastastel veel rääkinud, need on sellise nimega nagu Raufa Liiev ja Rufat Tadashov, 11-10 numbrid. Mängisid väga resultatiivselt, on mänginud viimastel aastatel koondise eest, kui ekraanil teie eest siis Vadavi Küseinov. Kahtlemata kahe puhta ründajaga ja üks ühe vastu olukorrad kahe keskaitsega ja et tuleb väga tähelepanelik olla. Ega seal väga Vassiljev ja Dmitrev neid aidata ka kohe ei saa keskaitseid. Et tuleb ise üks ühe vastu mees olla õige koha peal täna. Kallaste peaga Vassiljev. Järjepealt laseb Šukürov palli auti. Ja siin on näha, kui kõrgel oli tõusnud parem ääre kaitse kaptenina täna. Ja nüüd õhuvõitlusse uuesti ei Anier jalaga, aga lükkab. Ei leia Krublovi ülesse. Tadashov võtab edasi anda Medvedjevile. Väga hästi Artjunin tuleb pahele ja julgelt läheb ja lükkab, aga mitte kellelegi. No üritas leida täpse käiguga, et siin Senjov avanes ääre suunas ja võibolla oleks olnud kergem variant kaitseline selja taha panna see pall, aga hea märk, et tegelikult mängija nagu otsib kindlast käiku ette. Ja nüüd on väga ootlikult 16 kastioone veel pall. Alijev üritab keerata, ise kukub, kohtunik laseb mängul jätkuda. Ja nüüd on hea võimalus kiireks vasturünnakuks Eestil. Anier lükkab ääre peale edasi, Ojama saab nüüd kiirusega tulla, Anier ise läheb ära vette. Senjov on ka seal ja Ojama võtab üks haaval ette. Azerbaijani koondise mängijaid veel kiirusega, nüüd on võimalik vasakule löögile minna. Ja natukene läheb mööda. No oleme oodanud tegelikult ka Henrik Ojamaalt seda koondise esimest väravat. No. Siiani oleme üsna pikalt pidanud ootamata ikkagi 16. mäng juba koondisest. Tegi kõik väga hästi, võttis hea kiiruse sisse ja kolmele mängijale tegi ära, et proovis ka sellise nagu targa löögiga lõpetada, et ei pandi jõu peale panust. Teisel pool küll seal Kruglov ja Anier andsid kättega märku, et olime ka olemas, aga ründaja peab ka olema otsustav ja löökidega lõpetama oma actioneid, nii et ei midagi halba siit Ojama poolt, väga hästi sooritatud. Nüüd omakorda tuleb Azerbaijan, aga palli kaots on lähedal, kus Seinov saab ikkagi Abirguliev ja Abirgulievil ja pall jääb ja nüüd pakkus ennast keskel ja enda äärepealt number 7 Zavadov. Võibolla üks kõige kuulsamaid nende mängijates, see nüüd pikk sendardus. Ja Kallaste väga rahulikult. Rahulikult võttis rinnaga maha. Et see käik ette küll ei olnud kõige täpsem, aga sellegi poolest see nagu esimene lahendus oli väga okei, et väga selline enesekindel tegutsemine kastis. Ja Aserid ka pikalt ei mõtelt seal ääre peal vasakul kohe pall kasti ja eks loodetakse ka oma kahe ründe peale, et neil kasvu on ja kindlasti on ka kiired mängijad. Ja nüüd Alah Verdiie paneb lihtsalt pika palli keskväljale. Kallaste väga jõuliselt läheb võitlusse.
ja suudabki Aliyev vastu peale jääda. Zenjovi otsitakse ja nüüd Medvedev peaga Abirigu Liiev keskele, Tadashov ja natuke selja taha jäi, aga Liiev nii palju jõuab ja Liiev eemalt kohe väga kaugelt kontrollib, kui valvas on Pareiko väravas. Ja löök oli hästi sooritatud kindlalt raami, et selline võibolla võib öelda selline proovikas, et kas väravat on valvel või mitte, et mõnikord see pall võib seal õhus hakata trikitama ja võib üllatada väravahti, et see löök praegu Pareikole küll mingit raskust ei valmistanud. Küllaltki selline rahulikus emotsioonis on see mäng nagu kulgenud, et eks see võitme küsimus on täna keskväli, et veel kord, et meie kaitseliinil nagu elu lihtsamaks teha peab meie poolkaitseliin väga kõvasti tööd ravama just sellisel palli tagasi võitmisel. Ja taas Ramaldano vannab ääre peale, kust parem kaitse Sükürov on väga kõrgel. Ja Kallaste siin blokkeeris selline aserite hea seinasöödu mäng. Parem kaitse oli läbi liikumas ja Kallaste võttis väikse blokkeeringuga mängija maha. No see number 4 Sükürov on väljakul olevatest Azerbaijani koondise mängijatest kõige kogenum. Täna 69. mäng Bakunevci kaitsjal, ka poolkaitses Sükürov vahest mängib ääre peal. Nagu näha ka, kui kõrgele ta on liikunud, siis on suutline tõesti poolkaitses tegutsema. Ja nüüd päris suurte jõududega on läinud valgetes särkides Azerbaijanlased. Eesti 16 kast ja taha posti tuleb, Pareiko kindlalt püüab. Ja kiiresti otsib Zenjovi. Ja ei olnud üldse paha üritus, et pall oli küllaltki täpselt mängitud. Seekord küll Azerbaijani mängijad olid jaosel, aga üritus oli väga hea praegu. Nüüd Alijevit otsiti Dimitriev. Ja nüüd Ojama taas korjab kiirust. Ääre peal Anier. Zenjov pakkus ka esenast ja siin ääre peale sööt ka läheb. Nüüd meelitatakse keskkaitse Ramaldanov oma 16 kastist päris kaugele välja. Zenjov palliga nüüd on vaja kaasata võibolla ääre pealt ka Kams. Ei, Vassiljev on ka siin ääre peale läinud. Ja Virguliev vastu, kas hakkab üks-üks tegema. Ja jätab sellise nõksuga natukene Ojamaale trahvikasti joone peale. Seal ei korra nagu see rünnak seisma, et kõik käid nagu vaatama, et mis nüüd edasi saab, kui Vassiljevi käest palju on, aga seal tuleb kiiresti edasi liikuda mängijatel, et kas siis Ojama seal vabastab ääre Kamsil, et Kams saab sendardusega lõpetada, et ei tohi jääda nagu positsioonidele vaatama. Nägite ekraanil siis veel Tarmo Rüütlit, temal täna Eesti koondise peatreenerina 85. mäng. Seda on enam kui ühelgi teisel juhendajal Eesti koondise eesotsas läbi aegade. Aga Azerbaijan tuleb ja Aliyev jääb nüüd poolkaitse ja kaitsete vahele, ei olnud sealt kuhugi minna. Sükürov üritab ette võtta, aga tehnika natukene veab alt. Ja väga ilusti Vassiljev jätab Kallaste tõuseb. Zenjov ääre peale laiendab Vassiljev ja siin samas ääre peal on Anier. Ruumi on palju ja väravette on liikumas nii Kallaste kui Zenjov. Kas Anier annab neile söödu või võtab ise ette? Zenjovile jalga! Ai, ai! Oli väga hea võimalus, oli väga hea rünnak, et pidanuks lööma kiiremini. Korra ei, jah, nagu mõtlema siin off, et mis nüüd teha, et kas veel mingi paus või veel mingi pööre teha või jäi see pall vähekene nagu jalgadesse kinni või kõhu alla sinna, nii öelda, et ta ei saanud päris hästi seda torgata, aga jah, et see kontroll jäi nagu jala otsa ja pall kinni. Zenjov tegelikult väga resultatiivselt mänginud sügisel Ukrainas Lvivil Karpaatas jõudnud 4 väravat 12 mänguga lüüa. Aga taas, Ken Kallaste läheb siis andma ja nüüd tuleb väljapoole selline krutti pall, vaatame kuhu see sätitakse ja tühja kohta värava. Aga Vassiljev on jaal seal ja lahendab söödu käärele Ken. Ja uuesti on Kallaste annab nüüd, madalaks jääb natukene, aga pall tuleb Kallaste juurde tagasi. Ja Medvedjev kaitsetööle ääre peal ja värav ette ja nüüd peab sekkuma värav vahte Nazirov. Reintam liikus sinna ette, posti üritas pikendada, et küllaltki ohtlik olukord. Aga kohe vastu ka aseritel ohtlik rünnak. Ja läheb Alijevi sööd Pareikon. Ja Pareiko luges hästi seda palli, liikus oma nii-öelda värava jalast välja ja see pall kaitsiliini seljada oli kohe tema jagu. Artjunin Reintam siis, Reintamil 9. mäng. Koonsest, meeste koonsest. Nüüd Vassiljev ja Zenjovile. Tegelikult sooni üritati mängida ja isegi paistis, et enam sinna ääre peale Kruglovi suunas. Ja mida näitab, värava lööki näitab väljaku kohtunik Nikolajev. Ja kui asetustest rääkida, siis aseritel pigem selline nagu
üks poolkaitse veel üritab nagu sinna ründajate alla väga jõuliselt üles liikuda, et kui siiamaani praegu Vassiljev ja Dmitri on nagu pigem paaris kõrvuti püsinud keskpäljal, siis Aserid ikka nagu võtavad rünnakul suurema riski, et kohe on üks mängija julgelt kõrgemal seal ründajate all ka veel, et seda mängijat tuleb täna hoolega jälgida, et ei tohi jätta nagu meie noort keskkaitse paari nagu sinna 3-2 vastu olukorda. Ja vahetavad ka, nüüd on tegelikult number 2 Küseinov läinud keskkaitse koha peale Ramaldanovi kõrvale. Medvedjev on ekraani peal ja 15 Abishov, kes alustas keskkaitses, on läinud nüüd kontrollivaks poolikuks oma tavapärasele kohale. Nii et päris palju on positsiooni vahetusi ja kui Aserbaidžaani valiksarja mänge üht-teist sai vaadatud, siis tundub küll, et meeldib nagu ikka selle riigi ilmselt jalgpallurite palliga olla hästi pikalt ja otsida ja jagada ja palliga liikuda, et tege ilma pallita naljalt ei taheta olla. No samas kui vaadata seda valikgruppi, siis nad mängisid tugevad vastased, et ka neile löödi nagu vähe väravaid, et see on ka selge märk sellest, et nad on kindlasti ka ilma pallita väga hästi mängima saanud ennast, et no see ongi Pertti Voksi teine ilmselt öeldakse, see Saksa klassika. Ja et kui see balans võistkonnas on nagu parasjagu täpselt nii, et sul on tehnilised ja kiired mängijad ja nad naudivad oma rünnakut, aga sa suudad treenerina nad kaitsetööd kõige panna tegema, siis on väga, väga hea võistkond ja seda näitab ka selle aasta bilans, et nad on kaotanud ainult ühe mängu see aasta ja seda ka Portugalile. Ja valiksarja mäng Portugalile ülejäänud on kõik võidud ja viigid ja lõpetati valiksari, siis Aserbaidžaan lõpetas valiksarja viigiga Venema vastu, kes gruppi võitis. Võideti oktoobris ka kodus Põhja-Iirimaad, noh meiegi oleme paar aastat tagasi Põhja-Iirimaad võitnud, et võib öelda, et see ei ole võibolla nii suur näitaja, aga võõrsilgi Iisraeliga tehti septembris viik, nii et kui siin Pertti Voksi veel paar aastat tagasi tegelikult Bakuus vilistati välja, et ei mänginud koondis hästi, siis tegelikult nüüd on, paistab, et töö hakkab vilju kandma. No stabiilsus ongi kõige suurem selline nagu taseme näitaja, et kui sa ühe mängu siin säpatad või kaks, aga et kui sa suudad terve aasta jooksul stabiilselt mängida ja sulle lüüakse vähe väravaid, see on hea märk. Aliiev õnneks oli sulu seisus, et juuni natukene hindas olukorda palli põrget mitte kõige paremini. Ja teie ees siis number 11 Aliiev. Kapokuu klubi mängija. No meil on Dmitri Kurglov mänginud aastaid Aserbaidžaanis, nii Neftchis kui Baku Interis ja enne kui uuesti Venemaale tagasi läks, oli ju Kurglov päris pikalt aastast 2005 kodumaalt ära, kuni nüüd augustis Levadiasse tagasi jõudis. Tunnistas, et mõned need nimed, mida mänguprotokollis või selles koosseisus märkas, tundusid tuttavad, aga ütles, et ega sälgi on ilmselt jalgpall nii palju edasi läinud, et palju on ka uusi mängijaid tulnud, aga jah, iseloomustas Aserbaidžaani mängukultuuri, Aserbaidžaani liiga mängukultuuri, siis ütles, et selle ajal, kui tema seal mängis, ega seal distsipliinist väga lugu ei peeta. Nüüd on siin viimasel kahel minutil on selline nagu mäng selliseks nagu praaki on sisse tulnud ja ei ole nagu sellist kindlat sihti, et kui esimene selline mängu algus kohe esimesed 2-3 rünnakud väga agressiivselt teist alustas, siis korra on jäänud nagu ootama ja vaatama igaüks, et mis nüüd keegi teeb, et siin tuleb väga aktiivselt osa võtta alati palliga mängust ja ilma pallita ka agressiivne olla. Kallaste tõuseb, Kruglovi natukene jääb selja taha, aga Kruglovi õnnestub distsendedus, kas tuleb siit nurga lööke? Ei, jõuab pall värava ei kätte ja kui ohtlikult pillab Nazirov. No seal oli kerge rikossett ja näiliselt selline kerge palli väravat nagu püüdiski sellise lihtsalt palli ja Zenjov juba tõi sellise kaari jooksu ümber väravaid, kõik on korras, aga selles olukorras tuleb alati valmis olla, et seal võib väravat pillata selle palli viimasel hetkel ja võib tekkida väga võimalus värava löömiseks. Väravas 28-aastane on Nazirov, teine koondise mäng alles, ehkki vanust on juba oma jagu, jah, 28. Aga nagu ütles ka Pertti Voks tegelikult eelsel pressikonverentsil, mis on võibolla Aserbaidžaani jalgpalli suurim probleem. Küll loovust on ja talente jätkub seal maal jalgpalli jaoks, aga tasapisi on ka infrastruktuur korda saanud ja pallid olemas ja nii edasi, aga pidi olema üsna tavapärane, et ühe päeval treening toimub 1 tund ja mitte rohkem.
et professionaalset jalgpalli on niimoodi küllaltki keeruline arvastada ja aga sellele vaatamata tõesti koondise on mänginud selle aasta hästi. Ojama, kas jõuab pallin esimesena, nüüd üritab natuke on Küseinovit ka blokeerida ja Audi sisse vise jääb Eesti koondisele. No kindel on see, et Ojama peaks olema täna nagu meie nagu ründefaasis ka selline võtmekoht, et, et ta üks öha vastu kindlasti on oma kaitsest üle, et, et kui saad veel parasjagu toetust Kamsi näol ka tuleb senderduste näol, et siis see nii-öelda paar võib seal ääre peal kõvasti peavalu valmistada täna aseritele. Ojama saabki palli jalga. Nüüd see, et ei ole kõige parem. Nüüd on vaja kiiresti ümber lülituda ja ei tohiks lasta nii lihtsalt saata Azerbaijani välja kohe. Zavadov ja kaotab palli. Anier ja lükkab hästi sinni ühe. Vasiljevilt lööb ka ilusse! Ai, ai! See oli lähedal. No super jällegi. Praegu peaks ütlema, et kahjud see Värava latt on seal 2.44 peal, aga võinuks vähemalt 2.50 olla, siis oleks võibolla lati võrkest juba sisse läinud. Aga suurepärane löök tuleb Vasiljevilt. Anier jätab ja no, paarikümned meetrilt natukene enamalt. Ja sai väravad sõrmed vahel, et, et üldse ei välista, et, et see palga lati põrkest oleks olnud raamis ja võrgus, et, et väga hästi suunatud löök, aga kordusest oli näha, et väravad sai saidud sõrmed vahel selle löögile. No mängus on sellist nagu ära ootavat seisukohta vähe, et see, see värav on praegu, ma arvan täpselt, mis on puudu, et see viimane teravuse elu veel siia mängu tuleks, et Et eks, eks on loetud sõnad peale, et Azerbaijan on ohtlik ja kahtlemata nad on ohtlikud ja võibolla selline väike ootusärevus on mängijates sees, eriti just meie kaitseliinis, et, et, et võibolla veel julgust juurde rünnakutel just pool kaitseliini näol, et kaitseliin jah ei saa praegu aidata hästi. Aga Vasiljev, kes lõi siis septembris Hollandi vastu kaks väravat, nii et me oleme tegelikult löönud sel aastal 8 väravat, lasnud endale 19 lüüa, 12. koondise mäng sel aastal ja Kahe värava peal on siis Anier, kes söödu jättis ja Vasiljev. No Vasiljev ei kauglöögid on tunda teatud, et, et, et tal ei ole vaja palju aega ja palju ruumi, et see pall peab ilusti ees olema ja sealt võib tulla väga ohtlik löög kohe. Ojama ja trahvikasti otsis Senjovi. Aga mida võiks küll öelda, et me oleme sellise paarikümne minuti jooksul üsna eeskujulikult teinud, ei ole väga suurt survet meie keskaitsele ja kaitseliinile üldse. Peale läinud. Ja võib öelda, et Azerbaijan ei ole nagu sellist nagu pikki rünnakud ei ole saanud üles võtta, et, et ei ole sunni. Ai, ai, nüüd tuleb ohtlikult, kui Tamir Kuliiev on läbi. Reintam kas joob ette ja kukub ja sealt tuleb löök. Ja Pareiko päästab. Pareiko päästab. Näed siis, nüüd, nüüd tuleb jälle see moment, kus tuleb öelda pipart sulle keelele. No see on... Hakkasime rääkima sellest, et asi on sujunud ja kohe See on see, et see on pool kaitse, see ei ole ründaja. Kui pool kaitse tõuseb niimoodi rünnakule, siis kahe ründaja vastu seal Reintamilt ja Artjunil praegu midagi loota väga raske. Et seal on näha, et keskvälja sügavuses tõusis kiiresti rünnakule ja individuaalselt nad on üks öha vastu hea. Ja Pirguliiv ise siis ka lõi ja Pareiko ja pillab korra palli ja vigaga tema vastu. Ramaldanov, keskaitsja, läks kehasse natukene. Näidatakse meil kui number 15 Abishovi. Ja kui ma ei eksi, seal keegi pani veel kõksu talle alt ka, et seal olid isegi kaks mängijat aktsioonis tema vastu praegu. Aga jah, et eks see jalgpall on tänapäeval nii. Ja ta maandus siin jala peale Pareiko. Et korra sa nagu jääd paatama olukorda ja mõtlema, et keegi võtab sinu eest mingid ülesanded enda teha ja ongi vastane läbipääsend ja ohtlik moment. Et praegu võib öelda, et tegelikult on parim moment Azerbaijanil olnud. Peale seda Vasiljevi lööki, et noh, sellised väga head väravõimalused 1-1 praegu. No jah, Ojamaal ka paar tükki neist, teine oli päris, ka päris hea. Momente on meil rohkem olnud. Ojama taas palliga. Dimitriev. Hästi kõrgelt ja aktiivselt lähevad nüüd meeskondlikud pressingud tegema aserid. Kaitsest nad sisuliselt on ikka 9 kesi üritavad oma poole pealt võtta eestlasi vastu, et jääb üks ründaja Liievi näol ülesse. Et seda nii-öelda 8 kesi üle mängida ei ole suugi, mitte lihtne.
Gabriel Guliev otsis Medvedjev et Dimitriev. Ja ei saa Anier palli endale. Just Kürovi vastu väike viga. Ja siin meelitas, pigem nagu meelitas selle vea välja Kruglofi vastu, et Kruglof nii agressiivselt ei käitunud. Et ta selline päris vea veeriline aktsioon ei olnud. Et eks see käib ka nende mängu juurde, et nad tunnetavad seda nii-öelda kontakti nii hästi, et kus saab selle põlve maha lasta, kus mitte. Et Kruglovil täna 89. mäng Eesti koondise eest. Enar Jäägeril oleks olnud 100. Oleks trauma taandunud, oleks saanud Jääger ilmselt ka parem kaitses täna mängida ja kodupubliku ees oma 100. Mängu kätte. Ei ole meil ju väga palju neid sajaliste klubis veel. Reim, Kristal, Ooper, Poom, Viikmäe, Piiro ja Selinski. Oleks sinna tulnud veel üks mees juurde, aga teisipäev on Lihtensteini vastu põõrsil taas võimalus Jäägeril, aga jah. 90 peal on Klaavan, Lindpere, kes täna vahetus meeste pingil. Stepanov oli 89 peal, kui koondise karjäär läbi sai. Eesti koondis võidab äärevälla palli taas Kruglovi kaudu. No praegu keskväljal on hästi mängitud, et ei ole nagu me alla jäänud, et sellised üks-ühe vastu olukordades pigem pall jääb nagu meile. Söödud leitakse täpselt, nii nagu praegu siin Anier on liikum olnud, et Eesti peab täna näitama kindlalt, nii nagu Vassiljev ütles, et me tahame rohkem, me tahame võita selle mängu. Tarmo Rüütlil on selline lepingu koha pealt küsimused, et alati võistkond peab andma oma panuse sealt näitamaks, et kõik asjad on korras, et kõik toimib. Et, ja kahtlemata ka publik ootab, et kodu mäng viimane ja tuleb hästi lõpetada need mängud siin. No võite oleks juurde vaja. Eesti koondis on viimastel aastatel pidevalt mänginud aastas 13 kohtumist. Vaatame paremale poole läheb pall. Ja selle aastal on 2 võitu, seda on vähem kui eelmistel aastatel. Nii et tegelikult tahaks natukene juurde, et siin 2010 oli 3 võitu. Ojama veel jagab. 2011 ja 9 oli 4 võitu ja näiteks mullu 5 võitu. Nii et ka see aasta tuleb ju 13 kohtumist täis koos Lihtensteini mänguga. Ja väga hästi rünnatud, et teenime lõpuks nurga löögi ja mängu kolmas meile. Positiivne on see, et selline 6-7 mängijat on pidevalt nagu aktsioonis selle ründemängus, et ei ole selline liiga sirgjooneline see mäng, et pall ette ja et kas nüüd ründajad ainult ise saavad midagi teha, et Eesti on praegu küllaltki aktiivne ja just parem äär praegu kiidaks seda poolt seal rohkem. Et see on ilmselt ka taktikaline valik olnud, Kallaste läheb nurgalööki andma taas, sest hoia oma kiiruse peale on võimalik panustada. Ja kastis hästi nii palju juudu ei ole, et 4 mängija. Kallaste taas tahab, Oiski üritab ja Nazirov lükkab teisele poole. 4. Nurgalöök meile. Ja huvitav on vaadata seda, et Ken Kallaste sooritab mõlemalt poolt neid nurgalöök. Et noh, seal võib olla ka põhjus, et võibolla Vassiljevil on mingi ka kerge, mingisugune, ma ei ütle, et vigastus, aga võibolla mingi põhjus, miks ta neid palle ise ei toimeta, aga võibolla on ka see taktikaline kokkuleppe lihtsalt. Ja eelmise sügisel meenub, et hiljem selgus, miks Vassiljev ei annud neid nurga ja karistu tööki kõike siin joht puutub ära, aga paar meetrit väravast mööda. Selline hea peale keritud pall, selline pehme kaitsete vahele, et seal ei ole tavaliselt palju jõudu vaja üldse, et vähekene suunata peaga ja täpselt nurka, et väravahel ja väga raske, et praegu ei õnnestunud see võibolla suunamine siin johvi poolt kõige paremini, et praegu võibki öelda, et Anier on nagu selgelt liikuvam kui Senjoff, aga see kindlasti ei kahanda nagu Senjoffi väärtust, et nagu Azerbaijan näitas just, et korra nagu mingi hetk ja sa oled aktsioonis, pool kaitsel üldub rünnakule ja ma arvan, Senjoff on täpselt seda tüüpi mängija, kes võib kohe teravalt nõelata, kui moment tekib. Nii, kõrge pressing ja Šikürov lasebki palli auti. Kruglov jätab Kallastele. Ja kogu võistkonnaga tuleb valmis olla, et kui on näha, et vastaste selline ülesehitus kuskil võibolla ei toimi nii hästi või takerdub, et kohe tuleb sinna kaitsetegevusse aktiivselt ülituda. Ja Anier, ja kas saab ka ringi keerata veel, üritab üks ühevastu läbi triblada Azerbaijani kaitsetest. Ja väga hästi keerutas tegelikult, et võibolla ei nagu liikumise ruumi ei väheks, aga tal oli mõte sees oma tegevuses, et see on ründaja puhul väga hea kastis, et pööras ümber ja otsis lahendust, et löögile jõuda. Anier, Senjoff ja Ojama on olnud väga aktiivsed esimesel poolel. Liikunud hästi, otsinud kohti
Taas siin Johan Ressingut tegemas Kuseinov ja leiab äärepealt Abir Kuliievi. Ja nüüd Zavadov. Zavadov saab ka viia juba palli praktiselt karistusalas. Üritab kiiruse kärbet läbi mängida. Reintam laseb värava löögiks. Ja Puuda läks pikaks, aga siin kohtunik ja... Annab nurga löögi. Leiab, et keegi, kas kellegi seal jalga siis puutus. Reintam see kindlasti öelda, et Reintam lihtsalt julgestas seal olukorras ja lasi palju üle otsa jõuna rahulikult, aga et kas siis... Aga nüüd tuleb olla tähelepanelik, Zavadov läheb nurgalööki andma. Ja jälle palju jõude on üleval, et kui meie seal neljakesi, siis vastas, et 6-7 meie kastis. Ja väga ohtlikult tuleb ette väga posti. Ohtlik pall. Viie kasti juurde, Sikürov Abir Kulijevile. Ja Ramaldanov. Ja Liiev. Ja uuesti tagasi. Lähevad Vassiljev ja Kruglov kõrgelt kohe ka peale ja pall jääb lahti mängida kahe võitluse peale Medvedjevi vastu. Dmitrijev väga ilusti mängib. Väga hästi kompaktselt Eesti surus praegu nii kaua kuni sundis nagu vastas teksima, et see on väga hea märk. Ai, kui ilus avamine Anierile, Anier kiirusega. Ja nüüd on vaja otsa täna peale minna, Madervelli ründaja on liikumas 16 kasti ja üle jala. Üle vasaku jala läheb see löök. Anier, kes siis Madervelli eest sel sügisel ka 4 väravat löönud. Oktoobris ei kasutanud Tarmo Rüütli teda vahetusest tõsi Rumeenia vastu sisse tuli, aga Türgi vastu ei mänginud, aga nüüd on väga aktiivne olnud. No sooritus oli väga hea, et võitis sealt keskvälja lähist, et oo üles ja näitas kiirust ja tehnikat, et pall püsis jala juures. Et see lõpuks, et seal pall kergelt hüppab viimasel hetkel ja vasakjalgi ei ole kõige tugevam Henril, aga üritus väga okei, et nii tulebki ründal mängida. No igal juhul paistab, et meie ründajatel on oluliselt enam kiirust kui Aserbaidžaani kaitsjatel. Ja selle peale ilmselt tasub panustada, või ma ei tea, või on see tõesti plus 6, mis Tallinnas olnud, on Baku mõõtmetes ikkagi totaalne talv. No pigem ma arvan, et nad ei ole aeglased, vaid Senjov ja Anier on... Zavadu eemalt! Ja üle läheb. Ka võib öelda nagu ikkagi üle keskmise kiired ründajad, et selline... Kaitsjad Aseritel. Ei, ma mõtlen, meie ründajad on ikka üle keskmise kiired ründajad, Senjov ja Anier, et nende kaitsed, ma ei usu, et nad on väga aeglased, aga lihtsalt see, kui sul on ruum ja ründa ikka liigub näoga värava suunas ja sinu starde asend on nii-öelda selge ees või küljaga, et ei ole midagi nii lihtne. Sügisene väljak, kui pole vähekene pehmelt seal korgid muruses kinni ka, et ei ole nii lihtne midagi nende ründajate vastu. Taas Zavadovi käes. Abishov otsib ründajat Alijevit. Artunin hästi peaga vahel. Ja väga kindlalt, väga kindlalt. Natukene ei suuda palli kontrollida. Nüüd ääre peale Šikürov ja kiirusega. Ja läheb kallastest mööda Šikürov, aserite kapten. Ja taas Artunin kindlalt. Ja Artunin valis väga hea positsiooni. Seal luges lihtsalt ära, kuhu see sööd tuleb. Ja mängis kindla peale olukorra lõpuni. Nart Juninen küll täiskasvanete koondise debüüt, aga erinevates noortekoondistes ligi 40 mängu ja Ojamaa. Ja, nüüd hindas olukorda natukene Aseri kaitse valesti. Alek Pardijev ja Ojamaa nüüd lükkas pikalt ette. Aga Dmitrijev. Ja kestab rünnakel. Dmitrijev kas jätab Ojamaa ääre peale. Nüüd on muidugi Aserid kaitsepositsioonid paika saanud. Ojamaa. Vassiljev kas pommitab vasakuga. Ei lükkab veel edasi. Kruglov. Medvedjev läheb peale. Kruglov. Vela. Vassiljev Ojamaale ja nüüd läheb Abishov talle peale vasakuga veel sätitakse. Ei, mõte oli hea, mõte oli väga hea Ojamaalt sinna mängijate vahele Senjovile. Ja kiirelt suudame meie ka kaitseliin ja poolkaitsed, kõik tulevad kiirelt oma väljaku suunas tagasi, oma väljaku poole suunas. Ja Liievil ei jäänudki muud üle, kui pall lihtsalt kaitsetele lükata tagasi ja ei lastud sellist kiiret vasturünnakut üles võtta, et praegu Eesti on selles mõttes väga hästi mänginud, et peale oma nagu sellist rünnaküritust ei ole nagu Aserid muutunud ohtlikuks meile, et on küllaltki aktiivselt tegutsetud just, et see ongi positiivne, et nagu sunnitakse vastast nagu pallikaks tagasi mängima või isegi võidetakse see pall kiiresti. Zavadov vangutab pead mees, kes 11 aastaselt Moskva CSKA noorte akadeemiasse siirdus ja vahepeal olid Vente hingekirjas ja mängis ka Nižni Novgorodi Volga eest, kus praegu siis Sergei Bareiko. Aga viimased aastat taas Aserbaidžaanis tagasi ja baas palli kaotus Šikürovilt. Kruglovile nüüd kallaste. Dmitrijev leitakse üles. Anier
laiendatakse natukene Häbere Kallaste. Väga ilusti on ka meil mäng laiali tõmmatud tegelikult. Nüüd Mazirov sekkub ja kiirelt ka avab ja nüüd üritab Aserit, üritavad kiirelt vasturünnakule tulla. Ja nüüd Savadov on kiiresti kohad sisse võtta. Dimitriev on juba tagasi. Savadov liigub keskele, kes üritab tõesti eemalt peale löögile minna. Veel sätib. Nüüd läheb Reintam vastu ja Äärepäev on väga ohtlikult läbi ja liiev. Ja Reintam ja nüüd saab Pareiko palli enda valdusse. Ja Savadov tegi suure töö ära ja leidis ka partneri üles. No näitas tehnilist klassi, et viis löögi pettega seal Dmitrivi olukorrast välja ja otsis veel ääre peale sööduks, et oli selline ärev hetk korra meie kaitses, aga lõpuks ikkagi nii palju lahendati olukord ära. Et... Eesti koondis juba ründamas Senjov ja kohe pöörab näo palli värava suunas ja Nazirov tõrjub. Keskele läks Senjovi löök, aga... Mis on tähelepanuväärne? Ojama, Senjov, Onier, kõik kohe keeratakse ruttu ümber. Värava suunas, kui on võimalik, kohe lüüakse peale. Väga hea märk, et rünnak ei kesta kaua, aga samas ta on küllaltki selline nagu kontrollitud ja kindel, et selline 3-4-5 sööduga jõutakse sinna 16 kasti lähistele ja praegu sellised enamus rünnakuid on ikkagi löögiüritustega lõppenud, et väga hästi mänginud Eesti koondis esimese veerandi. Savadov, kellest just äsja rääkisime, seest Moskva CSKA Noorte Akadeemia käigus. Järvelt taas oli otsimas kaasasi Vassiljev. Nüüd on mäng siirdunud paremale äärele väga. Mõlemad meeskonnad on mehitanud päris korralikult selle ääre. Savadov. Jaudi sisse vise ikkagi külalistele. Gert Kams, kes siis järgmisel hooajal mängib Soome kõrgliigas, kui Pertti Vooksiga näidatakse teile veel kord. Ja Mihkel Laksaluga tegid korralik kooa ja vesiliigas ja tõusid kõrgliigasse, et saab näha, et kui hästi seal nende areng jätkub, et Mihkel üle on hea meel, et siin vahepeal seljaga kimpus olnud, et on jälle tagasi koondise rivis ja mine tea, võibolla lihtsalt ei vastu ka Mihkel Laksalu väravasse läheb, eks paistab, millised on Tarmo Rüütli otsused teisipäeval, aga jah, Mikk Reintam oma korda, vaatame, kas Soomes jätkab, sellepärast, et Jyväskylä langes ju Soome esiliigasse, nii et praegu on meie keskkaitse Mikk Reintame tulevane klubi veel lahtine, Savadov. Alievit otsitakse Reintam õige aegselt, tuleb vahele. Ja väga hästi jõuliselt ja kindlalt, et seal ei tohi kunagi jääda kahe vahel, et kui korra seal keskkaitse mõtlema jääb või jääda olukorda hiljaks ja... Juba ründa ja kiire jalg vahel ja võib lõpeda väga kurvalt, sest olukord. Praegu on nagu selgelt näha, et kui sellised kahe vahel olukorrad on, kus võibolla mingi sellised Euroopa tipud nagu võibolla võtaks seal palli alla ja otsiks mingid täpseid käikis. Praegu Reintam ja Artjunin väga otsuse kindlalt ja nagu ilma riske võtmata tegutsevad just sellises kahe vahel pallidele peale minemistes või söötmistes. Jah, kui mõelda kaitse liini peale, Artjunin esimene mäng, Kallaste teine mäng, koondise eest Reintam 9. mäng, Kams 30. mäng, nii et kõige kogenu on parem kaitsja. Savadov taas, keeras hästi ringi Kamsi vastu, veel pöörab. Ja näete, armastab tõesti palliga mängida. Naljalt kaaslasele ikkagi söötu ei tule, kui ei ole otsest vajadus. Ja aga keerutas seal nii, et keerutas Eesti laudi. Et... Keerustas ennast sõlme. Ja. Ojama jätis Dmitrijevile. Oleks vaja tegelikult tuua vahepeal mängu pole jah vasakule. No see ongi selline mängurütmi kontrolli, mille nagu on meie käes praegu ja rünnakud viiakse hästi lõpuni, aga veel võibolla sellised üleviimised ja täpselt nii nagu praegu Artjunin, et väga super pall sinna teisele poole ja et eks ta mäng või minutilt läheb järjest nagu paremaks Eesti rünnaku lahendust otsimine ka, et võibolla praegu algus on rohkem paremas ääres olnud, aga et see Kruglov ja Kallaste see paar ka rohkem rünnakule lülituks. Ojamaja taas kiirusega läheb Maseritel käest ära. Vassiljev, kas saab paremaga pommitada? Ja kaitsjad on ees. Ramaldanov jäi löögile ette. Ja nüüd on ohtlikult tulemas kontra. Medvedjev. Ja kas jõuab Vassiljev vahele ja nüüd läheb tempo muidugi maha või teed ei suutnud nii kiirelt ümber pöörata. Aga Nikolaev lööb mängu väljaku kohtunik olukorras viga. No ja Vassiljev nagu luges hästi, üritas sealt palli ära surkida. Aga Dmitrijev tuntud teatud headusest tuli lihtsalt konkreetselt. Võitis seal olukorra niimoodi maha, et ei jää midagi kahe vahele. No pingil on ka Eestil päris palju huvitavaid käike veel siin teiseks poolajaks, et
reeglina ikkagi sõpruskohtumistes Rüütli on nagu annud nagu võimalusi ja mitte ainult ühele kahele, et ma arvan, et siin 4-5 vahetust tuleb isegi no, lausa kuus võib jah. Teha tegelikult sõpruskohtumises et Kingsin, Luts Mosnikov Lindpere on meil olemas jah, et sellist just ründavad laadi mängijad Hunt, Rimo Hunt, miks jah. Mitte et kahtlemata peab jahtima võitud, see on selge et iga hinna eest võib lõppeda väga valusalt aga praegu see mängu iseloom on olnud selline, et võibolla aserid ei ole tõesti ennast nii hästi käima saanud, aga kuidagi selline, et nemad nüüd tahavad ilmselt rohkem seda nagu tunda ei ole hetkel ja see tuleb ära kasutada, tuleb võtta sellest mängust maksimum, kui vastane ei taha nii palju kui meie praegu ja jälle jäi nagu selline mängu üles ehitamine jäi seisma ja kui mängijad jäävad nagu ootama, et mis nüüd juhtub, siis ei juhtu mitte midagi, et tuleb ise palliga mängijale pakkuda võimalusi, et kuhu need söödud anda. Nüüd on mängus tempo ära kadunud 38. Minut. 0-0 Ale Kokk Areenal sõpruskohtumises Eesti ja Azerbaijani vahel ja 0-0 on olnud ka jah, lausa kolm korda varem nende kahe meeskonna mängus. Traditsioone hoitakse elus. Ja pigem sellise nagu tempo alla löömises, no ma ei süüdistaks Eestit praegu, et küll pikk out tuleb. Võtab kaua aega aseritel see mängu, palli mängu panek ja üles ehitavad ka aeglaselt seda mängu. Ja veel Abishov annab hästi Artjunin vahel. Abirgu liie väärapele Žavadov. Ja siin kasti ümbruses tuleb tähelepanelik olla iga mänge markeerimisel ja sellised just üks ühe vastu ettevõtmised Azerbaijanide poolt, et neid tuleb nagu 11 abistavalt mängida seal. Et... Ja Zenjov sundiski Abishovi mängima tagasi keskaitsja Ramaldanovile ja nüüd tõstab Šikürov lihtsalt keskväljale palli. Seal on Anier kohe valmis mängu sekkuma. Abirgu liie väärapele nüüd Allah Verdijev Žavadovile. Ja sunnivad, Eesti kundis sunnib mängima tagasi aseritel palli. Ta sellised väga häid kombinatsioone ja sellised rünnakuid läbi äärte seal ei olegi saanud nagu Azerbaijanid teha, et see üks moment, kus nad korra keskpoolik lõikas sinna üles ründajate vahele, et sealt see ohtlik olukord tekitati, aga muidu niimoodi, kui vaadata nende mängu ülesehitus, siis Eesti väga hästi praegu mängib kaitses. Karabahtna Siirevilt, pikk pall ette Tadashov. Nüüd on ääre peal natuke ruumi, Šikürov, nüüd Vedjev tuleb ka paremale. Ja keerab Tadashov ringi. Tadashov kuulub siis Kaiserslauterni ridadesse. Tõsi esindusmeeskonna eest esimeses Bundesliigas veel ei mängi. Ja Petti Vooks rõhutas ka eilse pressikonverentsil, et meil on jah, üks mees kaasane Rubinis ja üks mees Sivasporis Türgis ja Saksamaalgi mitmed mehed, aga kahjuks pingi peal. Aga mängijal on vaja väljakul käia ja mängida. Et siis kogemuste pagas ainult see läbi tuleb. Kallaste peaga vahel. Rugloff. Nüüd on Vassiljevil ruumi. Ja kolmekesi, nelja, viie vastu. Ja ääre peal Ojamaa on teise pool täiesti vaba. Ja Kallaste ääre vahetus kiirelt oleks vaja. Anier saab jalgapalli. Ja nüüd Ojamaal on käed püsti. Ja Zenjov otsib Anieri. No üritasid seinaga lahendada seda olukorda, et... Need väikesed ebaõnnestumised, et seal ei ole midagi hullu, et tuleb kiiresti järgmiseks olukorraks ennast ümber lülitada, et alati tuleb vaadata nende mängijate ideid, et praegu siin Jof väga hästi üritas teist kaasast leida seinasööduga ja midagi hullu ei ole, et just meeldib praegu see, et Eesti just nagu rünnakutes on mingi selline mõte ja idee sees, et küll ei ole saanud kõiki olukorda siin nüüd lõpuni viia löögiga, aga väga hästi on üles ehitatud rünnakuid. Ja kaitsiliin ei lange liiga alla ja loevad neid pikki palle. Ja... Reintama Liiev olid võitluses. Nüüd Vassiljevile tullakse väga kiirelt peale. Ja Žavadov ja nüüd Kampsilt viga. Ja nüüd saavad aserid päris hea koha pealt karistuslöögi. Ja läks sinna olukorda liiga teravalt. Liiga teravalt läks nokkima. Siin nõuab keskaitsatelt ka, et lööge see pall klaariks, et ei jäta sinna kahe vahele midagi. Et... Ja aseritel see Žavadov vasakul äärel on viimased sellised
10-15 minutit päris palju organiseerinud ja ka ohtlikke momente tekitanud ja paistab, et läheb ise ka lööma. Tema lõi siis värava valikmängus Venema vastu eelmisel kuul, mis tõi Aseritel 1-1 viigi Bakuus. Ja kui ma ei eksi, siis see värava oli ka löödud karistuslöögist. Ma võin ka eksida, aga kindlasti ta standard olukorda siis suudab hästi lahendada. Ja löök tuleb ja oh! Päris hästi langeb pall ette posti alla. Nüüd on hea, kui saab korduses rakursi võibolla värava tagant, aga väga ohtlik moment. No tundus, et Pareiko kontrollis, et seal liivases muidugi ei ole lihtne tal liikuda, aga see viimase lõpuosa nagu oli näha, et ta seal... Katkis nurga ära ilusti. Juba ja jätis käed lihtsalt enda keha juurde. Ja... Et eks see kogemusega, see raami tunnetus on juba nii hea, et palli linnu järgi juba hindas ära, et see läheb mööda. Anier Dmitriev Kallaste. Kallaste, kes siis on omamoodi raudmees, oli selle aastal tõesti koduses liigas. Mitte ainult see aasta. Tegelikult see pikk traditsioon juba eelmistel aastatel sai alguse, et mängis tõesti 116 kohtumist järjest kõik 90 minutit. Kuni siis tuli väike paus sisse. Sel suvel infoneti vastu tuli vahetus. Ja pigem see paus oli ka nagu mitte vigastusest, lihtsalt puhkust andis peatreener seal enne tähtsaid mänge. No ja ilus, tegelikult traditsioonid jätkuvad. Isa Risto mängis ju Eesti koondises 90. aastatel. Nii et positsioon keerab on sama ju võiks öelda. Kaitsus vasakul. Väike Kallast on ka veel tulemas. Senjov lükkab edasi, pikendab natukene Ramaldano vahel. Nüüd on pall mängida kahe võitluse peal. Ojamaa. Ja hästi leiab Senjovi ja Vassiljev nüüd ei saa kohe löögile minna. Läheb meid veedja vastu talle peale. Kallaste, kellest just ka rääksime, no see ei olnud kõige täpsem. Nüüd peab vaatama, et ei tule kontrat peale. Šikürov otsib ja Artjunin. Ei olnud puude kõige parem, aga Alijev vastu. Ai! Jõuab Alijev enne ja kas siit tuleb tõesti värav. Nüüd on reinta müksi värava jõne peal. Ja nurka ja 1-0 Alijev. 1-0 Alijev ja 44. minutil. No see on nüüd see debüüt mäng ja esimene mäng, et siin ei ole mitte midagi muud kui puhas kogemus, et korra läks Kallaste nagu julgelt rünnakule ja kohe vastu sealt pall tagasi ja tegi kerge põrke ja nüüd tuleb noorel poisil pea külm hoida ja edasi jätkata, et Rüütli ka jagab siin märguandeid, et tuleb pall kiiresti ette toimetada, ei ole mõtet sellega ehitada siin. Artjuninen ei olnud kõige parem puude ja siis veel nõrkt tagasi sööd Pareikole ja lõpuks jäigi reinta müksi väravahi koha peale. Ja Alijev ka ei kiirustanud, lööb rahulikult ära. Alijevil siis on see 7. värav, kõik väravad tulnud viimastel aastatel. No see on see kaitsemängijate lahendused palliga, et üritas ju Artjunin nagu kõige paremat, et lülitan väravahi mängu ja kõik korras. Et tuleb mängida lihtsalt olukordad ja tegelikult ta valis nagu lihtsa lahendus, et seal midagi valesti ei olnud, aga lihtsalt see sooritus oli selline, et ei olnud Pareikol enam midagi päästa seal. No see oli ikkagi suur kingitus külalistele. Kui me mõtleme selle peale, kui ohtlike momente, kui palju on olnud Aserite väraval ja vahepeal ka nende väravaht kõige paremini või kõige kindlamast ei tegutsenud, siis tervikuna Aserid on olnud kaitses enesekindlamad ja ei ole apsakaid läbi lasknud. Ja poolaja vile kõlab ja nii kahju, kui see ei ole, siis 44. minu...